B'ensemo ya Mogonga, na mono abatomeki b'epaara enene ekorua chinsemo chia Mogonga gochia Kenyanya, nigo besokire na koboria oboteneneri bwe chipaara kobaroseria epaara eyio. Na nigo banyare koba kogosereria buna onye mbari gochia koroserigwa epaara eyio ase obwango, nigo baraimokie egetambokero na gochaka kweroseria epaara eyio buna agotomanya omoriki oito Gilbert Kobi. Iga nase epaara ekorua mogonga kogenda kenyenya, yanyare koba gegokwanerwa igoro y'ogotwara amatuta gose chinkoro chinyare koba chikoba ase epaara eyio, chikoirera obosombi bwabo obokong'u ase ensemo eye iga, na abamenyi b'ense orogongo orwo baesokirie ase ogochia gokonya okobao gw'epaara eye iga nobosombi bobe buya. Igo twaikire aye mambia ya bono, epaara ya mogonga kenyenya yabeire embe mono, yatwarire okogosereria okonene ase amang'ana y'obosombi. Amatuko a bwango iga chiaccident chiakorekanire epaara eye, abanto basiririe obogima bwabo ase epaara eye. Omorai twachorete omochumba oito Nolfason Obadia Barongo, twarerire asare amatuko amange atokonye chipothole chire epaara eye, abanto baito ngokwa bare bagokora ki? Bakoera. Osinyiru korespond. Bono twarora ng'a nere buya togore omooromu totiche epaara eye ande onsi pi ase esaregete, egere tokonye ntosirie obogima paara iga iga. Ekero nakwana nomwana ominto Duke Mainga echate, ong'e omooromu, ontebi genda motichere abanto bane epaara tokona korigia richibu ri'epaara eye, ere buya gose ere bobe? Bono omochumbe konya egasi yamosinyire ntokomokonya? Mwateba ng'a one term? Abanaborabora korwa ase orogongo rw'ensemo ya Kenyenya naboigo Mogonga bagotumeka epaara eye iga nigo batebire buna ase engencho y'okobao kwa emebasokano ye chipaara igoro ya chinguru chikonya koba chikoba ase epaara eye iga bono baamuire korosia epaara eye. Nkorokwa Job Nyabuto, inche nomochairman o Mogonga gaiga ase ebitongo bichakerete. Ekero ng'a mbuya mono batokonyire goticha ebitongo ebi. Ebitongo ebi biaretire amakweri epaara eye totanyare kobara. Igo tiga toiranerie ng'a mbuya abamura mwanchire epaara eye toticherwe. Baria bagotaka koreta omochieso ase egasi eye y'ogoticherwa epaara, inki togokora? Ntomaete gosuguma abwo bagokora egasi eye intwe tobegeretie. Nkorenda tore egasi eyio bakere epaara ebe buya. Totare nomorembe. Abande nigo bagotebera igoro y'obokong'u bwa Nyakobo goetera igoro y'ogotwara epaara egotwara chingoro, naboigo okobao kwa amatunwa aria anyare koba akoirire emibaso kera emeng'ao konyara koba gegotoka ase orogongo oro iga. Kwa mosota motaro ase iterekirwe ekanisa, egento giatobereire omochando intwe na abana ba boda boda b'epaara ya korwa Mogonga mpaka Kenyenya. Etwakumia ng'a omong'ina onde ore korwa bobasi ore kogenda esukuru riamo, nigo banyora achari ase engencho y'ebitongo bire epaara eyio, omong'ina oyio agakwa na omwana boda boda oyio agakora ki? Agakwa. Na igoro igoro marogoba achari yabete ase epaara yaito ya Kenyenya Kenya Mogonga ase engencho y'ebitongo bire bire epaara eyio. Bono ng'a tokumeti ng'aki eye nepaara gose nomogondo, etwatagete ng'a torigie onye Ekwende ya Giligachi onye kebwate amatoke embusuro engiya, ntogosimeka epaara epaara eye, ase engencho ng'aki yarure koba epaara, yabeire omogondo. Mbaeresera ebikorwa bi'okobao ogwo obobe bwe chipaara, naboigo ogosareka gwe chipaara iga egento basabire ng'a kenyare koba gekorosigwa ase obwango mono ase ogochia gokonya okobao gwe epaara enyare koba gekobakonya abanto b'orogongo oro iga. Korwa ase ensemo ya mogonga Kogenda ensemo ya Kenya, epaara endake yoba gekwariganigwa ase engencho y'ogotwara echiro ere ase oborongo bwa mogonga naboigo Kenya oboererani bobe oboronge, obosombi boikerane ase engencho y'ogokonya abato bare ase orogongo roiga. Korwa goteregetembe amarieta ane inche Gilbert.